Txog xwm kuj heev na. Ntawm no peb muaj ib pab taws tawm tshiab peb yuav los ua movie rau nej saib mus lawm yav tom ntej, yog leej twg nyiam no thov nej ho pab saib thiab, yog tsis nyiam no los nej kav tsij tawm tsuag tsuag qhov no mus, peb yuav qhia peb lub npe ib tug zuj zus los rau nej saib na. Ok. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tuaj noog wb roj sab laj ntawm no. Hnub no peb pab pawg no peb yuav los ua movie rau nej saib mus lawm yav tom ntej na. Nej pab los saib thiab yuav lom zem rau nej thiab yuav ua rau nej luam. Nyiam ntseeg ua dlev, ua cas koj hais lus es twb tsis teem los twb muab kaw lawm na, tsis muaj qhov ncauj los tsis muaj phev lawm los. Niam ntsej muag miv, kuv twb tsis hais tias ntsej muag miv no na, es koj tseem cem kuv lub ntsej muag dev thiab. Koj puas paub tias nyob ntawm wb rooj sab laj no na, kuv yog tus cawm koj tuaj na. Tiam sis mas kuv yog tus coj lauj. Kuv tsev no es koj tseem hais tias koj yog tus coj no thiab, ntsej muag. Hais txog wb txoj kev cav ua tus coj ces koj xav ua tus coj kuv xav ua tus coj los mas. Wb cia li piav lub npe tsuag tsuag rau lawv noog, tab sis lawv naj saib peb ua si tau lawm. Os, nyob zoo ntawm no, kuv yog Kuj Laus tus kwv na, kuv muaj lub npe hais tias Ntxawm no. Ntxawm, koj ua ntxhum luag heev mas, kuv hais lus tag nrho es koj luag tag nrho xwb. Nyob zoo ntawm no kuv lub npe hu ua Dais no, kuv yog Kev Npawg tus kwv ntag nawb. Kuv ces quas puj me nyuam los muaj tas lawm thiab tsoom phooj ywg, kuv ces muaj ib nyuag ntxhais mus yuav txiv lawm na. Kuv ces muaj ib nyuag tub na, kuv nyuag tub ib tsis yuav hais lus rau nej noog thiab na, kuv nyuag tub no nws yuav qhia kuv lub npe rau nej na. Nws lub npe ces hu ua Tub kiag xwb ntag. Ho ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov tom peb yuav foom kev noj qab nyob zoo rau nej nawb. Kuv lub npe hu ua Tub no, tsoom phooj ywg, es kuv txiv yog Dais na, es nej ho mus noog tus txiv saib tus txiv ho hu li cas. Ho ntawm no kuv muaj lub npe hais tias Xov Xwm Nyab Laj 30 xyoo no, es kuv thov ua phooj ywg nrog nej nawb, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv Ntxawm muaj lus nyob zoo rau nej kom nej xyoo tshiab noj qab nyob zoo. Ntsej muag Ntxawm, xyoo tshiab ces luag yeej noj qab nyob zoo los mas, noj nqaij li noj nqaij xwb, noj qab thiab nyob zoo xwb mas, luag lub sij hawm tsis khwv lawm no, koj mus hais txog xyoo tshiab ua dab tsi? Koj hais tias xyoo laus tas xyoo tshiab txawm tuaj mus ua liaj noj qab kom mus sib zog ua no pob. Ntsej muag, kuv foom kom lawv nyob zoo xwb na, tsuas tsuas foom nyob zoo os, koj thiab kuv cav ces cav ob peb xyoo los cav tsis tas li os. Yog li nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws na, nej mus no. Ho nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws na, peb yuav foom kom nej khwv nyiaj khwv txiaj kom raug li nej lub siab xav, ntsib hluas nkauj los kom mo kom tau, deev kom tau, mo kom tau deev, ua kom tau qhov uas nej xav kiag na, ok. Bye. Nej mam ntsib peb lawm daim video na, peb yuav ua video tawm coob coob tuaj rau nej. Nyob zoo xyoo tshiab.